m'en vais sur les chemins, refusant bureau, usine, préférant tendre la main qu'une partie plus intime. J'aime mieux misère digne que richesse de filou. Rouge gorge fait sourire, mais ne plie pas les genoux. Il me voit grand matin, je me veille à mon vouloir, et quand à glaner du bien, vos poubelles sont mes armoires. J'aime mieux misère digne que richesse de filou. Rouge gorge fait sourire, mais n'a pas la corde au cou. Je ramène mille histoires et les contes à qui me plaît ou à qui me veut savoir. J'aime mieux misère digne que richesse de filou. Rouge gorge fait sourire, mais ce n'est pas lui le fou. Jamais n'ai volé autrui, ni exploité mon prochain sanon. Donnez-moi, vous gagnerez, car je porte chance à qui paie mon pain. J'aime mieux misère digne que richesse de banquier. Je garde, je fais sourire, mais il fait ce qui lui plaît. Il ne fait que ce qui lui plaît. Vous savez presque tout de moi. Je vais, je viens, je compte, je décompte. J'encaisse. Les sous! Excusez-moi. Ça risque de se reproduire. Que voulez-vous, faut bien vivre. Alors je chante. Je chante, je déchante. Je fais des récits. J'ai plusieurs noms parce que forcément en 736 ans, on enchope des sous-briquets. On vous tape sur l'épaule et on vous donne des noms. Le petit bonheur à la chance. Alors ça a été longtemps Maritorne. Le gueux troubadour. Mais bon, j'ai beau être un gueux, je suis pas dégueu. Et puis alors, gueux, c'était un peu connu. Alors j'ai changé. Selon le moment, quand je me prends à parler un petit peu provençal, on m'appelle Rigaud. Mais bien Rigaud. Mais on m'appelle aussi Chanteau-Rêve, parce que je me pique de prêter ma voix à celle des songes. Mais sinon, c'est Rouge-Gorge, le Ménestrel. Et non pas le Ménestrel, parce que Ménestrel, ça ressemble à ministre. Et ministre, ça veut dire service. Et moi, je ne suis au service de personne, si ce n'est moi, mon bon vouloir. Et puis parfois, les chansons. Ces chansons qui en savent si long, qui nous en apprennent tant. Qui justifient d'ailleurs que, depuis plusieurs siècles, je chante souvent les mêmes chansons. Enfin, elles vivent, hein. C'est une matière malléable, ma chanson, vivante, qui a des ressources cachées. Là, par exemple, si je vous racontais un morceau de ma vie, parce que je sais bien qu'on n'aura pas le temps de tout se dire ce soir. Donc, je vais vous livrer un petit peu les impressions comme elles me viennent. Par exemple, là, ce soir, je pense à un ami qui a une vie beaucoup plus courte, hein, parce qu'il est
tombé sur le gibet à 28 ans. Bon. Ça fait jeune. En même temps, il a beaucoup vécu. Ça me fait penser à un autre qui disait « Ce qui m'importe dans la vie, c'est pas la longueur, mais la largeur. » Alors lui, sa vie était très large. Il savait s'amuser, cet homme-là. Il a réussi à se faire remettre sa propre rançon, quand même. Alors il s'était autoproclamé capitaine des poissonniers et contrebandier de la justice. C'est déchirant. Bon, ça. Et moi, j'ai un peu fait partie de cette troupe, à cette époque-là. Ouais. Et, vous connaissez peut-être cette chanson, parce que les voyous ont la cote dans ce vaste pays. J'ai déjà entendu parler de mandrin quand même. Mandrin ! Oui. Ah ! Et ça se voit que vous ne l'avez pas croisé par contre. La première bonnerie que j'ai fait dans ma vie, c'est d'avoir goupillé la bourse d'un. Vous m'entendez ? C'est d'avoir goupillé la bourse d'un. Voilà, oh ben c'est bien ça. Vous avez déjà la notice. Oui, parce que cette chanson-là, ce qui est bien, c'est que ça vous fait participer parce que les phrases, de façon un petit peu ludique et coquine, il leur manque deux pieds pour finir le vers. Ce qui peut permettre de faire un vers à pied, ce qui est pratique pour border. Ne crachez pas dessus d'ailleurs. Dans la bourse d'un curé, autre temps, autre mœurs à l'époque, hein, les églises. Il y avait de la caillasse. Maintenant, c'est les prix. Bon, ben, je ne vais pas vous expliquer. D'un curé, donc qu'est-ce que je fais? J'entrais dans sa chambre, mon Dieu, qu'elle était grande. J'ai mis l'écu, j'ai mis la main, vous m'entendez? J'ai trouvé mis l'écu, j'ai mis la main dessus. Ça va. Ce qu'il arrive quand on me cite des parties du corps. Et dans une autre, mon Dieu, qu'elle était haute. En robe que manteau, j'en chargeais trois, vous m'entendez? En robe que manteau, j'en chargeais trois. Alors, tu vous donnais un indice? Ça rime avec manteau, forcément. Et c'était plus écologique et plus solide qu'une Twingo. J'en chargeais trois chariots. Il m'avait courant à la foire en Hollande. Les bandits vont marcher, ils m'avaient rien, vous m'entendez? Les bandits vont marcher, ils m'avaient rien. Écoutez. Ouais, là, c'est timide, hein? Et qu'il faut payer. Ces messieurs de Grenoble, avec leur grande robe et leur bonnet carré, ils murent bientôt, vous m'entendez? Et leur bonnet carré, ils murent bientôt. Je vais vous donner un indice, c'est un truc dégueulasse là pour le coup. Parce que, quand même, quelle prétention, quelle inconséquence, quelle folie qu'un homme juge un autre homme. J'ai dit le mot. Il meurt bientôt. Jugé. Ouais, c'est le doigt pointé comme ça. Toi, t'as fait ça. Ils vont juger à pendre, Dieu que c'est dur à entendre. À pendre et étrangler sur la place du, vous m'entendez? À pendre et étrangler sur la place du marché. Eh ouais, sur la place du marché. À l'époque, c'est l'endroit où tout le monde se retrouvait. Maintenant, c'est sur le super marché. Là-haut, sur la potence, je regarde la France. J'y vois mes compagnons à l'ombre d'un, vous m'entendez? J'y vois mes compagnons à l'ombre d'un. J'arrive avec on. J'y vois mes compagnons à l'ombre d'un. Voilà, ils étaient accroupis en fait. J'y vois mes compagnons à l'ombre d'un. Et là c'est triste, alors arrêtez de rire. Compagnons de misère, allez dire à ma mère qu'elle ne m'attende plus, je suis un enfant, vous m'entendez? Qu'elle ne m'attende plus, je suis un enfant perdu.
c'était un gentil truand. Par rapport à ce saloperie de cartouche. On est connu un autre, qui lui préférait au sous-bois printanier et champignonnier. Les flots. Le long des golfes clairs. Ou même un peu plus loin dans la mer. Lui, c'était un forban. Un roi de la flibuste. Quelqu'un qui n'avait ni dieu ni maître. Le patron du capitaine. Et moi, j'aimais bien ça. J'ai essayé, mais pas longtemps. J'avais pas le pied marin. Plutôt, j'avais l'estomac sédentaire. La marche à pied me convient mieux. À moi, forban, peu m'importe la gloire. N'ayez pas peur, c'est une chanson. La loi des hommes et qu'importe la mort. Dans l'océan, j'ai planté ma victoire. Et je vois mon vin dans une coupe en or. Vivre d'orgie est ma seule espérance. Le seul bonheur que j'ai su conquérir. C'est dans les flots que j'ai passé mon enfance. Et sur les flots qu'un forban doit périr. Mais qui fait-il, femme gentille, sous tes baisers brûlants d'amour. Désir bataille, vive la canaille. Je vois, je chante et je tue tour à tour. Peut-être qu'un jour, sur le mât d'une barque étrangère, mon corps servira d'étendard et tout mon sang rougira la galère. Aujourd'hui fête et demain le hasard. Allons esclaves, allons debout mon brave. Buvons la vie et le vin à grand pot. Aujourd'hui fête et puis demain peut-être ma tête ira faire son plouf dans les flots. Et la vie pétille, femme gentille, toutes vos ailes brûlantes. Qu'un jour, sur un coup de fortune, je capturerai l'or d'un riche galion. Na, na, na. Et riche alors, à vous acheter la lune, je m'en irai vers d'autres horizons. Croyez pas que je reste ici. La respecter comme un vrai gentilhomme, moi qui ne fus qu'un forban, comme bandit, je pourrais, comme le fils d'un roi, tout comme. Comme un bourgeois, mourir dans un vrai qui pétille, femme gentille, toute de février en la voix, plaisir bataille, vive la canaille, je vois, je chante et je tue tour à tour. Je chante et je tue tout à l'heure. Et plus je chante, plus je bois, et moi je tue naturellement. Hein. Et de la chance, ce soir je chante. Mais bien, fais attention, hein. Quand même, cet homme-là, il était censé. Je trouve que sa philosophie en vaut bien d'autres. Quelle dignité. Quelle superbe. Aussi bien Mandrin que lui d'ailleurs. Alors il en est d'autres. Il en est d'autres pour qui la fin, pour tragique qu'elle soit, est beaucoup moins flamboyante quand même. D'autres pour qui les flots tumultueux ne sont pas autour du bateau, mais dans l'estomac et dans la tête. D'autres pour qui l'horizon est au bistrot. Il en est, hein. Il en est. C'est un sobriquet que j'ai eu plus souvent qu'à mon tour. Quand je suis né par un jour de vendange, on m'a donné le nom de Sans Souci. À mon baptême au bon jus de la treille, on m'a donné le nom de Sans Raison. Quand j'ai 10 ans, on m'envoie à l'école apprendre à lire, à parler le latin. Moi, j'apprenais à vider les bouteilles,
à ne pas mettre d'eau dans mon vin. À 18 ans, je fis une maîtresse qu'on appelait la charmante Isabeau. Elle me disait que j'avais la rougeole, mais ce n'était que le jus du tonneau. Dans mes 20 ans, mille une autre maîtresse, où est l'amour, je ne sais le trouver. Je l'ai cherché dans le fond des bouteilles, où j'avais mis toutes mes amitiés. Quand j'ai 30 ans, mon père me marie avec une femme qui avait beaucoup de bien. Je m'y conduis en bon père de famille, j'ai fait du sien comme j'avais fait du mien. À 40 ans, à la mort de ma femme, je suis tuteur du bien de mes enfants. Je le ménage en allant boire bouteille, je le préserve chaque jour au cabaret. À 50 ans, mes enfants me demandent de partager leur bien avec le mien. Je leur prétends point de part à prétendre, les cabaretiers sont mes seuls héritiers. À 60 ans, mes enfants viennent me dire de confesser mes fautes, mes péchés. Je leur réponds, point de confesse à faire, un pot de liqueur sera mon confesseur. J'ai bien 100 ans sur le bord de la fosse, toujours content, j'ai pris de l'agrément. Quand je mourrai, qu'on m'y roule en carrosse, de mon vivant, j'ai bien passé mon temps. Bravo, mais finalement, hein. Le mal qu'il a fait reste à faire. Hein. Il s'est un peu abîmé la gueule. Il a fait moins de mal, mon humble avis, que beaucoup de gens. Je pense notamment aux puissants de ce monde. Enfin, aux puissants. Bon, bref. Aux puissants de ce monde. Ceux qui nous gouvernent. Vous savez d'où ça vient, gouverner, gouvernail. Ceux qui nous dirigent d'ailleurs souvent vers la guerre, vers cette manifestation spontanée de la connerie humaine. Je pense à ce capitaine de la Trémoille en 1500 et des bananes, je ne me rappelle plus. C'est quand même 736. Qui avait libéré, bon momentanément, hein, la Bourgogne, en envoyant pour négocier des soldats avec des tonneaux de pinard de Bourgogne. Et ils sont rangés comme ça, ils ont bu des coups ensemble. Puis, bon. Il n'y a pas eu effusion de sang. Il y a eu quelques chutes, c'est vrai. Mais c'était quand même vachement moins violent. Donc tout ça pour dire que je me souviens qu'à une époque pas si ancienne, lorsqu'on arrivait. Sur les 18 ans, donc on faisait partie des rescapés, parce que 18 ans c'était déjà beau. On privait la terre de son sang, donc de ses ressources vives, et on embarquait tous les bons hommes, on les envoyait à l'armée, c'est-à-dire à la guerre. À l'époque c'était pas les classes avec le gaz à tous les étages. C'était la guerre. Donc on t'envoyait mourir en gros. Et c'était pas pour 1 an ou 2 ans, c'était.
C'est allé jusqu'à 7 ans. C'est bon, 7 ans. 7 ans. Et alors, on a vu que c'était une vraie hécatombe, alors on s'est dit, tiens, on va tirer au sort. Comme ça, tu vois, c'est pédagogique et tout, c'est humain. Donc on va tirer au sort. Toi, tu vas mourir, toi, tu ne meurs pas. C'est calme. Donc c'était sous le règne de Napoléon, qui rime avec un autre mot vachement plus court. On ne les met pas beaucoup. Écoutez pas ce qu'on vous dit, on ne les met pas du tout. Donc on tirait au sort. Alors, je vous laisse imaginer ce que ça pouvait donner dans les tripes et dans le cerveau de ces braves garçons qui savaient juste travailler la terre et puis être polis avec leurs parents. Si je tire un bon numéro, pour moi quelle allégresse. Si je tire un bon numéro, pour moi quelle allégresse. Numéro 5 qui m'a tombé, pour moi quelle tristesse. Numéro 5 qui m'a tombé, pour moi quelle tristesse. Ma mignonne, sèche tes pleurs, arrête tes alarmes. Ma mignonne, sèche tes pleurs, apaise tes alarmes. Dedans 7 ans, je reviendrai pour essuyer tes larmes. Évidemment, il n'y croyait qu'à moitié. C'est plutôt pour elle qui disait ça, à force. Celui-ci n'est pas revenu, non. Pas même au bout de 5 ans, ni au bout de 7 ans, ni au bout de 1000 ans. Et il n'est même pas tombé sous le feu des ennemis. Il n'est même pas mort à la guerre. Il est mort à l'armée. Il est tombé sous le feu de ses collègues. Cette lettre à mes amours. Il n'a pas eu le temps d'écrire une grosse lettre, vous savez. Il a juste fini par « Pour moi, plus d'espérance, fais choix d'un autre amant. » C'est pas de l'amour, ça. Si les autres humains et l'absurdité de l'univers lui en avaient laissé le temps, il aurait pu chanter ce genre de chanson. Ton pied nu, tu as terrassé le vide et déchiré ces ombres qui voilaient mon ciel. Dans ces piétines, cette ancienne vie sordide. Sommeil d'épine avant la belle aube de miel. Sommeil d'épine avant la belle aube de miel. Je t'ai choisi, tu seras ma reine et je serai ton fou. Je prendrai tes dentelles et tes jambes à mon cou. Installé là. Pas bon. Toujours être sur le qui-vive. Donc, exceptionnellement, je vais vous la sous-titrer en temps réel, au doigt, et vous allez chanter. Parce que comme c'est une chanson traditionnelle que j'ai écrite l'année dernière, il y a des phrases qui reviennent. Non pas qu'on prenait les gens pour des andouilles à l'époque. Non, c'est que on n'écrivait pas, et puis en plus on bossait en même temps qu'on chantait. C'était pas pratique, attends 2 secondes. Il n'y en avait pas de dictateur pour enregistrer. Voilà. Donc les chansons, ben, quand tu l'écoutais, normalement, si tu n'étais pas trop sous, tu rentrais chez toi, tu la connaissais. Ce qui est bien pratique pour qu'une chanson vive 1000 ans.
alors qu'elle est pas sur une feuille qui reste, non, les écrits restent, et les feuilles s'affolent, et les paroles s'en foutent. Donc, le premier couplet, vous avez vu, alors je vais vous faire le deuxième. Donc, ton corps, alors je vais sous-titrer, alors dans... comme ça. Ton corps est plein de sources claires et de fenêtres qui nous mènent je ne sais où. On a remplacé les vieux, pourquoi parler peut-être les guillemets par le guilledoux. Les guillemets par le guilledoux. On a remplacé le pourquoi parler peut-être les guillemets par le guilledoux. Les guillemets par le guilledoux. Hey, je t'ai choisi, tu seras ma reine et je serai ton fou. Je prendrai tes dentelles et tes jambes à mon cou. Et tes jambes à mon cou. On va le faire bien pour la troisième. Il y a eu tant de nuits avant que le jour vienne où j'ai pu respirer le printemps dans ta fleur. Tu seras le soleil au fond des lunes pleines, toi la lumière de ma lueur. Toi la lumière de ma lueur. Oui, je t'ai choisi, tu seras ma reine et je serai ton fou. Je prendrai tes dentelles et tes jambes à mon cou. Et tes jambes à mon cou. Encore, je t'ai choisi, tu seras ma reine et moi je serai ton fou. Je prendrai tes dentelles et tes jambes à mon cou. Et tes jambes à mon cou. Et tes jambes à mon cou. Ça sera encore mieux la prochaine fois. Bon, puisqu'on est, on est sur les chansons de Corazón. Bah oui, ça qui fait tourner le monde. On va aller faire un tour du côté d'un conte. Un conte avec un N. Hein. Un conte qui est bon. Hein. L'erreur est juste, ce coup-là. Vous allez voir que dans cette forêt favorable, aux lueurs étranges, les loups sont bien séduisants. Et les belles, bien naïves. Je crois qu'il y a peut-être un accord tacite entre elles. Belle, belle, allons au bois, le loup est parti. Je t'attendrai sous le plus bel arbre à la tombée de la nuit. Arrange-toi, file, et tes souliers blancs. À la clarté de la lune, y'en a mille, y'en a qu'une. Ta lune est pleine, je t'attends. Et ta robe de soifine et tes souliers blancs. Voilà, je vous fais un petit aparté pour que vous travaillez cette partie-là. Car la lune est pleine, je t'attends. Ça revient très souvent, ça serait dommage de ne pas le faire ensemble. Par contre, c'est difficile. Quand la lune est pleine, je t'attends. Quand la lune est pleine, je t'attends. Quand la lune est pleine, je t'attends. Voilà. Et pour le reste, vous allez voir que ce sont des strophes embrassées, c'est-à-dire que la dernière phrase constitue la première du couplet d'après. Voilà. Je vous fais confiance. Je ne vous prends pas, contrairement à certains, pour ce que vous n'êtes pas. Je comprends qui peut. Donc on était où? Ah, oui, bah forcément, c'est la fin des... Mais ta robe de soie fine et tes souliers blancs. Merci, bravo, 10 fois. Mais ta robe de soie fine et tes souliers blancs. Oh mon bel amant, ma robe est froissée, mes souliers sont fichus. J'aurai trop à venir, ayons les pieds nus. À la clarté de la lune, y'en a mille, y'en a qu'une. Quand la lune est pleine, je t'attends, c'était là. Alors c'est juste après, à la clarté de la lune, y'en a mille, y'en a qu'une. D'ailleurs, ça vous devriez le faire, comme ça vous lance un peu. À la clarté de la lune, y'en a mille, y'en a qu'une. Quand la lune est pleine, je t'attends. Moi c'est bon, vous pouvez dormir pendant 2 secondes. 10 secondes. Donc, j'aurais trop honte à venir. Hein? Impeccable. Ayons les pieds nus, donc je serai prête à venir. Ayons les pieds nus. Belle, tu sais qui
je préfère de ta culotte ou de nous. Les meilleurs souvenirs pour ce fruit défendu. À la carte de la lune. Car la lune est pleine. Voilà. Le meilleur est sous l'écorce du fruit défendu. Le meilleur est sous l'écorce du fruit défendu. Tes habits seraient... Là, vous écoutez. Tes habits seraient-ils neufs que l'amour les aurait décousus. C'est toujours ça de gagner si tu viens déjà nu. À la carte de la lune, car la mine... Car la lune est pleine de tata. C'est toujours ça de gagner si tu viens déjà nu. C'est toujours ça de gagner si tu viens des... Là, c'est plus court, c'est le dernier. C'est toujours ça de gagner si tu viens déjà nu. À la clarté de la lune, car la mine, car la cune, car la lune est pleine de talent. Belle ou belle, allons au bois et non, revenons. Une chanson de... fourmis dans les jambes. Bon alors ne croyez pas que j'ai passé ma vie à boire des coups, à chanter et à faire le truand. Non, j'ai aussi exercé d'autres activités moins fatigantes parce que plus confortables sur le plan de la position dans la société. J'ai pas toujours été un artiste. J'ai aussi été un artisan. Ça revient peut-être au même. On apprenait à faire des choses avec nos mains. Alors on partait pour une bonne partie de notre vie, vu l'espérance de vie, pour apprendre dans les règles de l'art les plus beaux métiers, les vrais métiers. Quoi. Un vrai métier, c'est un métier que tu peux dire à un gamin, tu peux expliquer en deux mots ce que c'est ton métier. Par exemple, banquier, c'est pas un métier. Au hasard. Il y en a plein de métiers qui ne sont pas des métiers. Hein. Assureur, pas un métier. Représentant, pas un métier. Installateur de clim, c'est pas un métier. Pas un métier. C'est du froid dans les maisons quand il fait chaud dehors. Surtout dans les endroits où les gens viennent parce qu'il fait chaud. Marchand de pelouse, pas un métier. Parce que c'est les mêmes qui vendent de l'engrais. Et puis des désherbants aussi. C'est quand même étrange. Bref, je parlais de quoi? Ah oui, moi j'exerçais des vrais métiers, tu vois. Un peu d'ébénisterie, un peu de menuiserie, un peu de labour, un peu de taille de pierre. Ah oui, et il en fallait à l'époque. Quand tu vois toutes les pioles là, qui ont 1000 ans, qui peuplent notre beau pays. On les a fait avec nos petits doigts, on n'a pas de machine. On n'a pas découvert encore le diable pétrole. L'énergie, elle venait de là. Et de là aussi. Et on savait y faire. Alors, il y en a une qui est très connue de chanson de tailleur de pierre, elle s'appelle Le tailleur de pierre. Voilà. Ouais, c'est bon, générique, voilà. Et elle parle d'un tailleur de pierre qui taille la pierre. Et bon, allez, moi je la trouve un peu consensuelle, parce que vous allez voir, alors en fait c'est, ça fait « Depuis Paris, le Carolin, c'est des faits sans lieu, sans travail !» Vous la connaissez ça? Depuis Paris jusqu'à Valence, je fais sans lieu, sans travail. Et là, vous pouvez répéter. Depuis Paris jusqu'à Valence, je fais sans lieu, sans travail. Et là, il y a une petite pique qui dit depuis Paris, petite ville. C'est un peu Paris. Parce que c'était pas la plus grande ville du monde. C'était depuis Paris, petite ville, à Montpellier, bien renommée. Depuis Paris, petite ville, à Montpellier, bien renommée. En arrivant sur une place, j'en
j'entends les compagnons chanter en arrivant sur une place. J'entends les compagnons chanter bien le bonjour tailleur de pierre et vous le maître de chantier. Bien le bonjour tailleur de pierre et vous le maître de chantier. N'auriez-vous pas d'ouvrage à faire pour un compagnon étranger? N'auriez-vous pas pour un compagnon étranger? Mais oui, répond le maître, pourvu qu'il sache travailler. Je m'en fous qu'il soit étranger. Je m'en fous qu'il n'ait pas de papier. Oh, du moment qu'il sait travailler. Mais il était que ça se travaille. Donc, prenons ta pierre. Il avait sa chance, le gars. Prenons ta pierre sur la place et ton marteau va la tailler. Donc, le gars, il va. Il prend sa pierre et il la place. La fait pareil à du papier. Alors là, le maître, il est scié. Donc, il donne un coup de coude à sa bonne femme. Il dit, le bourgeois, dit à la bourgeoise, « Oh mon Dieu, quel bon ouvrier! Nous avons notre fille aînée. S'il la veut, il faut la lui donner. » Parce qu'à l'époque, c'était vachement important de la caser assez rapidement. Là. Surtout la fille aînée, je ne sais pas pourquoi. C'est assez récurrent dans les chansons traditionnelles. Et toujours la fille aînée, laquelle tu veux, ben je veux la petite, parce qu'elle est plus gentille. Alors l'autre, elle est derrière, elle se met à pleurer. T'inquiète pas, on te mariera avec un marchand de pommes frites. Ah, elle, c'est la console moyen, pommes frites. Voilà. Donc alors, elle entend ça, la fille aînée, hop, qu'est-ce qu'elle fait? Ni une ni deux. La fille prend sa quenouillette, sur le marché, s'en va filer. Je vais filer, hein. Donc elle file. Elle va sur le marché, elle arrive, bien le bonjour tailleur de pierre, enchanté, moi aussi, voilà. Voulez-vous pas vous marier? Ben, elle n'avait pas trop de temps à perdre en même temps. Hein. C'était cash. Parce que vu qu'elle avait 32 ans et qu'il lui restait, vu l'espérance de vie de 36 ans, il lui restait 4 ans pour avoir 10 gosses. Même avec des triplés, c'est chaud. Hein. Bon. Je sais pas si c'est possible. Bon, enfin bref. Donc, alors lui, il lui répond. Et c'est là que la morale, je la trouve un peu limite. Je vous remercie, mademoiselle, lui dit-il avec sa plus belle grammaire, de l'honneur que vous me faisiez. Mais j'ai mon tour de France à faire. S'il plaît à Dieu, le finirai. Alors elle, bon, elle n'a plus qu'à prendre son métier, son filage, son tissu, son barbeau. Hop, ciao. Et lui, voilà, l'honneur est sauf, oh, quel homme, la conscience professionnelle, le métier avant tout, il ne va pas se laisser distraire hein, par une jeune fille qui pense à chaque. Donc ça, c'est la version officielle, la chanson qui s'appelle « Le tailleur de pierre ». Moi, j'en connais une autre. Elle s'appelle « Les trois maçons jolis ». Alors ça aussi, c'est une règle, il y a toujours trois trucs. Il y a trois maçons jolis, trois capitaines, trois cavaliers barons, trois petits cochons, trois suisses, trois c'est une règle. Voilà, donc les trois maçons jolis qui sont des tailleurs de pierre, le résultat c'est qu'ils faisaient des maisons, en fait. Comme les maisons se faisaient en pierre. Donc, les trois maçons jolis de leur pays s'en vont. Ah, donc elle est bien foutue parce que vous pouvez répéter, les périodes sont plus courtes. Ces trois maçons jolis de leur pays s'en vont. Ces trois maçons jolis de leur pays s'en vont. De leur pays s'en vont. Tous trois pleins d'assurance. Avec le cœur joyeux de faire leur tour de France. Super, mais ça c'est pas la peine. Le plus jeune des trois. Ça aussi c'est récurrent. C'est toujours le plus jeune qui est comme la plus jeune tout à l'heure. Donc, le plus jeune des trois savait bien travailler. Le plus jeune des trois savait bien travailler. Savait bien travailler. Habile à son ouvrage. Il a bien mérité le cœur de sa picarde. Mais ça, c'est bien, c'est joli quand même. Ouais, faites-le finalement. Donc, la Picarde, vous allez voir que la Picarde est d'un naturel assez entreprenant. Entrepreneuse dans le bâtiment, peut-être. La Picarde lui dit, c'est toi, maçon joli. La Picarde lui dit, c'est toi, maçon joli. C'est toi, maçon joli, qui taille bien la pierre. Soulève mon jupon, tu verras ma carrière. Le gars n'y a pas manqué son jupon à lever. Le gars n'y a pas manqué son jupon à lever.
son chiffon à laver, aussi sa chemise fine, il s'est mis à tailler dans la pierre la plus fine. Ça n'est pas fini. Oh, bout, c'est très cru. Au bout de 5 semaines, grand mal de cœur l'apprend. Au bout de 5 semaines, grand mal de cœur l'apprend. Grand mal de cœur l'apprend. Aussi grande souffrance, fallu le médecin pour calmer la patiente. Et là, vous allez voir comme c'est joli, Mandy. C'est un maçon joli qui a couché dans mon lit. C'est un maçon joli qui a couché dans mon lit, qui a couché dans mon lit et troublé ma fontaine. Et moi, pauvre fillette, je reste dans les peines. Je trouve que cette version, quand même, est encore simple et cruelle, poésie, et beaucoup plus fidèle à l'âme humaine et à la psychologie. Rien que ça. Alors bon, l'amour, l'artisanat, poussé à sa plus belle expression, quoi. L'amour du beau métier bien fait. Le pinard, voilà. La truanderie même, l'adrénaline, tout ça c'est quoi? Ça c'est des moyens pour l'être humain de s'élever peut-être, d'établir une communication avec quelque chose qui le dépasserait, quoi. De lever les yeux vers le ciel, ce ciel qui est plus ou moins favorable à ses récoltes, ce vent qui est plus ou moins clément avec ses enfants, l'eau, la foudre dont il a besoin et qu'il craint, il essaye de devenir, ah ben oui, étymologiquement, de devenir religieux, relié, religare, relié aux choses, pour pas être tout seul dans sa petite enveloppe de rien du tout. Il sait qu'il est un grain de poussière, il sait. Et plus il est petit, plus il est hargneux, d'ailleurs. Yeah. Je m'en rends compte à l'instant. Donc, pour se relier, il y a quelque chose qui découle directement du chant. C'est la danse. Et pour peu qu'on y mette quelques filles, vous allez voir, plus ou moins jolies, plus ou moins saoules, on peut avoir accès à la transe. Et là, on peut, dans de bonnes conditions, faire une ronde tous ensemble. Alors là, ici, j'ai vérifié avant, c'est un peu casse-gueule, donc ce soir, on ne prend pas une ronde. Mais métaphoriquement, nous allons la faire, parce que la ronde, c'est un accomplissement. La ronde, c'est une danse où personne ne tourne le dos à personne. Où tu es les pieds non, mais les poings liés, oui, puisque tu les donnes à d'autres mains. Donc tu ne peux rien faire qu'avec les autres. Et les autres ne peuvent rien te faire. Tu deviens le corps social. Tu te fonds dans le corps social comme la goutte d'eau qui tombe dans la mer devient l'océan. Elle est toujours là, la goutte d'eau, mais maintenant c'est l'océan. Ouais. Une façon de se dissoudre et d'avoir enfin accès à certaines sources telluriques qui font du bien quand même. Hein? Surtout en hiver. Donc, elle s'appelle En avant. En avant les filles qui ont les yeux qui brillent. En avant les bons gars qui ont les yeux où il faut pas. En avant les dames qui ont des yeux de flamme. En avant les bons gars qui ont les mains où il faut pas. Tournez les gens de folle, tournez les gens qui volent. Tournez que la ronde ne s'arrête pas. En avant les petites qui ont les seins qui palpitent. En avant les bons gars qui ont les yeux où il faut pas. En avant les grandes qui ont les seins qui pendent. En avant les bons gars qui ont les mains où il faut pas. En avant les vraies blondes qui ont les seins qui tombent. En avant les bons gars qui ont les mains où il faut pas. En avant les toutes rousses qui éternuent et qui poussent. En avant les bons gars qui ont les mains où il faut pas. Tous les gens se parlent, tous les gens qui volent. Tous les que la ronde ne s'arrête pas.
Ah, on a fait les grandes, les petites, les rousses, les blondes. Qu'est-ce qu'il reste? Ah ouais. En avant les toutes maigres qui sentent le vinaigre. En avant les mangas qu'on a vu au hippocrate. En avant les grassettes qui ont des culs à fossettes. En avant les mangas qu'on a vu au hippocrate. Tous les gens te folles, tous les gens qui drôlent. Tous les que la ronde ne s'arrête pas. En avant les timides qui ont les mains humides. En avant les bons gars qui ont les yeux au hippocrate. En avant les gourmandes qui en redemandent. En avant les bons gars qui ont les mains au hippocrate. Tous les gens se folent, tous les gens qui drôlent. Tous les que la ronde ne s'arrête pas. Bon, c'est sûr, vous pouvez pas faire une ronde, mais vous pouvez taper des mains. C'est une suggestion. Ah. C'est presque fini, en avant les timides. En avant les timides. En avant les timides qui ont les mains humides. En avant les bons gars qui ont les yeux au hippocrate. En avant les pipelettes. La langue toujours plus. J'ai moins dire cela. Allez, alors, donc, refrain. Tous les gens se volent, tous les gens se volent. Tous les que la ronde s'arrête pas. En avant les mangas qu'on les yeux au hippocrate. En avant les ancêtres qui voudraient peut-être. En avant les mangas qu'on les yeux au hippocrate. Tous les gens se folent, tous les gens qui drôlent. Tous les que l'on ne s'arrête pas. L'avant-dernière. Et en avant, en avant. Ça pourrait être mon leitmotiv, ma devise, mon blason. En avant, sur les routes. Je m'en vais retourner, battre ce pavé qui me le rend bien. Et continuer ma course d'astres étranges. Sous la pleine lune et à la belle étoile, bien souvent. Je vous dis au plaisir. À une prochaine fois, peut-être, vous me croiserez à l'angle d'une rue. Dans une campagne, dans une fête de village. Peut-être chez vous, si vous m'invitez. Je suis pas cher à nourrir. Vous pouvez payer la boisson plusieurs fois. Les sous! La chanson qui clôt. Ce spectacle magnifique s'intitule Rouge-gorge en la grande ville. Comme la chanson qui était en ouverture tout à l'heure, elle vous parle de ma vie. Puisqu'il faut bien vivre, je vais chanter, puisqu'il semble que ces deux verbes soient synonymes. La grande ville, s'en allait ne pas presser. Je gorge la grande ville, s'en allait ne pas presser. Il allait retrouver la fille qu'il aimait tant qu'il aimait. Chante, chante sur les places, chante, chante dans les rues. Les passants et l'âme passe, mais ils ne sont pas perdus. Mais ils ne sont pas perdus. Il allait retrouver la fille qu'il aimait tant qu'il aimait. Il allait retrouver la fille qu'il aimait tant qu'il aimait. Elle aussi aurait donné cher pour un jour se retrouver. Chante, chante sur les places, chante, chante dans les rues. Les passants et l'âme passe, mais ils ne sont pas perdus. Mais ils ne sont pas perdus. Elle aussi aurait
venait cher, pour un jour se retrouver. Le studio venait cher, pour un jour se retrouver. Pendant qu'elle prend ses pleurs, lui chante pour qu'il lui plaît. Elle te chante sur les places, elle te chante dans les rues. Passant des lames passent, mais ils ne sont pas perdus. Pendant qu'elle prend ses pleurs, elle chante pour qu'il lui plaît. Pendant qu'elle prend ses pleurs, elle chante pour qu'il lui plaît. Et même si personne l'écoute, ça l'empêche de crever. Elle te chante sur les places, elle te chante dans les rues. Passant des larmes passent, mais ils ne sont pas perdus. Mais ils ne sont pas perdus. La morale à cette histoire, pas fini d'être vécue. La morale à cette histoire, pas fini d'être vécue. Pas tout donner quand on aime. Comme avoir tout perdu, chante, chante sur les places, chante, chante dans les rues, les passants et l'âme passe, mais ils ne sont pas perdus. Chante, chante sur les places, chante, chante dans les rues, les passants et l'âme passe, mais ils ne sont pas perdus, mais ils ne sont pas perdus, mais ils ne sont pas perdus. Savoir plus sur la vielle, sur la cet instrument. Elle s'appelle Hélène. Ah, là vous savez vachement de quoi dire. Ah, c'est une vielle à roue, autrement dit un violon à pédale, qui est l'instrument de destination du ménestrel, parce qu'il n'y a pas besoin de savoir chanter ni de savoir jouer. Ça fait orchestre. Alors c'est très intuitif mais pas souple du tout. C'est-à-dire que si j'entends une chanson qu'elle me plaît, je vais regarder comment elle se place, et si elle est placée là, le regard il peut pas. Voilà, donc il faut avoir la voix qui suit. Et... l'autre jour j'ai trouvé une qui tombe bien dans le truc. Un cœur d'amitié, je ne pense qu'à faire la fête et m'amuser. Moi, vous pouvez tout me prendre, je suis comme ça. Ne cherchez pas à comprendre, écoutez-moi. Dans toute la ville, on m'appelle mendiant de l'amour. Moi, je chante pour vous connaître et je serai toujours le même. Il n'y a pas de honte à être mendiant de l'amour. Moi, j'ai besoin de tendresse chaque jour. Tout de plus. Je me demandais les comptes. Et j'aime beaucoup. J'aime beaucoup. Les petits jeunes. Je dirais ouais. Non, je vais plutôt en guise de paradoxe. Parce que je vous aime beaucoup, vous savez. Ouais, non, si, je sens qu'il se passe des trucs. Donc, je vais vous faire une chanson qui vous permettra de vous rendre compte de l'image qu'avaient les Provençaux il y a quelques siècles. Pour vous dire de faire des efforts pour que dans quelques siècles, je chante d'autres chansons que celle-ci en parlant des Provençaux. Soyons fiers d'être accueillants, que diable.
Notre compagnon qui roulait la Provence, arrachez-vous les dents et n'ayez pas de panse. Bon bras plein de courage, bon corps pour travailler, faire beaucoup d'ouvrages et jamais rien gagner. Ces maudits provençaux sont pires que le diable, nous ferons boire de l'eau et coucher à l'étable. Et les draps qu'ils nous baillent, grand Dieu qu'ils sont donc gros, ils ont servi de voile à tous leurs vieux vaisseaux. Ces maudits provençaux, si dans mon pays passe, je leur brise les os et casse leurs carcasses. De la peau de leur rable, j'en ferai un tambour pour appeler le diable qu'il vienne à leur secours. Dans la chambre du haut, la dame dit au maître, compagnon mange trop, il nous ruine peut-être. Il entend ces paroles, le compagnon d'en bas, mais point de se désole, car bientôt s'en ira. Et le printemps venu, tout couvert de fleurettes, donnez ce qui m'est dû, car je veux partir maître. Dans ta baraque infâme, je ne veux plus loger. Mais j'embarque ta femme pour me dédommager. C'est l'heure où je commence à avoir soif. Soif, d'autres choses. Voilà. Donc nous allons trinquer métaphoriquement nos verres. Donc il y a bien de la consolation là-dedans. Même si au moment où on s'adonne à ce loisir, on aimerait s'adonner à d'autres. On peut s'adonner aux deux en même temps. Donc je compte sur vous pour que le trinquant nos verres soit tonitruant. Et de plus en plus, jusqu'à ce qu'on explose de joie, qu'on se déshabille tous et qu'on débouche quelques fûts. Trinquons, alors vous pouvez apprendre en même temps que vous l'entendez cette chanson. Trinquons nos verres, vivons la bouteille là, et laissons là les plaisirs de l'amour, et laissons là tous ces cœurs infidèles qui ne veulent pas nous prêter du secours. Ça, c'est le refrain. J'ai parcouru la plaine et la montagne là, j'ai entendu le rossignol chanter, et il disait dans son charmant langage, les amoureux sont souvent malheureux. Alors trinquons nos verres et vivons la bouteille là, et laissons là les plaisirs de l'amour. Accomplir ton destin à la fin qu'on aurait, et vivons la bouteille là, et laissons là les plaisirs de l'amour, et laissons là tous ces cœurs infidèles qui ne peuvent pas nous prêter le secours. Attention, couplet médico-militaire. J'ai parcouru. Pas celui-là. Sonnez tambour, là. C'était le temps de prendre ta guêpe. Sonnez tambour, battez la générale. C'est aujourd'hui le jour de mon départ. C'est aujourd'hui que l'amour m'abandonne, que ma maîtresse m'a refusé son cœur. Que faire dans ces tristes circonstances? Je sais. Trinquons nos verres et vidons la bouteille là, et laissons là les plaisirs de l'amour, et laissons là tous les cœurs.
épinaire qui ne halent pas nous prêter du secours. Prenons nos verres et vidons la bouteille et laissons, là les plaisirs de l'amour. Et laissons là tous ces cœurs infidèles qui ne veulent pas nous prêter du secours. Prenons nos verres et vidons la bouteille. Dis-moi, Jeannette, est-ce que tu vas te louer, c'est-à-dire travailler dans les champs? Ah non, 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 ma mère, je vais me marier. Je vais me marier avec un mec, un vrai, qui sache labourer, qui sache tailler la vigne et moissonner le blé. Voilà, c'est le programme. Nous prendrons en boutique, nous vendrons du vin, du tabac. Le vin, on le vendra 5 sous le rouge, 12 le muscat. On fera un gosse à la fin de chaque année. Et quand on aura 12, ils travailleront pour nous. Gigo Jeannette, t'es rasti gouga, nani rette. Gigo Jeannette, t'es rasti gouga. Nani mama, il est mes voli marina. Nani rette, nani mama, mes voli marina. Prendre un noyé, qui s'acce l'ouga, nani rette. Prendre un noyé, qui s'acce l'ouga. Fuera la vigne, mes una ruga, nani rette. Fuera la vigne, mes una ruga. Prendre un boutique, prendre un de tabac. Sing sous rouge et rouge jusqu'à la rivette. Sing sous rouge et rouge jusqu'à. Faire un drôle et parfum de chascan, Marietta. Prendre un drôle et parfum de chascan. Quand on aura un doge, père nous travaillera. La rivette, quand on aura un doge, père nous travaillera. S'appelle La Clé, il n'a pas de parole. Et beaucoup de choses ont commencé pour moi avec cette mélodie qui vient, je ne sais pas d'où, je ne me souviens plus. Elle me parle, elle a la clé de mon cœur. Elle me fait fondre en larmes. Donc elle se passe très bien de paroles. Je vous abandonne avec cette mélodie en espérant qu'elle vous court dans la tête pendant de longues, très longues années et qu'elle se transmette à votre descendance. Pour les siècles et les siècles, et je pourrai leur chanter, et ils me diront, la connais.
Au revoir. Thank you.